Daanima ava vopoushilo vovakwamalanga dili ngaho mehalakano oikelele hano. Onghele inya edi deedidi onde di hangele konima yongubu yaHakutembwalala kwinya diheli ngaho nande onomunhu. Omanga natango edi dehove onguloshi oda nangala konima yongubu yaShiweda shaHamatako. Hano nima ou kamatyona kakuva kepo vali opo ile oike sheenda lela momukava. Ovanhu ovo ovadjuu nee shaashi ngee tava kana ko ihava monika vali. Ongaashi ashike tuu tuheshi apa pwa ningina mwoongeli kwali ha monika po luhapu apa fye inatu uda po eenghali daye opo. Osho omunyeumbo Kadila Kashilomwiya a pula ovanyeumbo vakwao manga ve li pondingosho yokanyeumbo kokashendjelutu hano shomukusha Ndaitavela omunhu waNdiilenga yaShimanda naNamupolo waShindjaya oye woikuti hai lumbulifa omenye onghombodila namukonda una eememo hau tete nomeva. Hano ovakulunhu otava denge Namila shike la ninga nawa meenhulo dovanyaumbo hamunyela la kosha momitwe dovashamane vo va dule ve litade vo vamwe tava dipo va ka denge oonekulu komatungu avo omolwa va lilwa oivelelwa vo ihava tomo. Shomuku ta nyamukula tati aye oinima yovanhu ovo ito yuuduko mbela opwa kala ngaho oinima tai ningwa po opo. Ame onda uda eengombe odo davo mwati kwali da shingwa po vati kokamona kanaambo mbela ile ohandi ti ngahelipi wali. Kakele ou kamatyona vanhu kave shi naye apa a finda ongaho tuu a shita medo. Ashike manga puna djaleni nena oye tale ne tu fatulule oinima yokoixwa yavo. Ashike oshinima shimwe ndina tashi velenge aanima ovo va ka nyekileko eengobe keumbo lomundonga kwi ko okwali kuna naame yeeodange. Onda hala ile ondina oku ka tala ko eengobe dange odo. Ovakwamhalanga ova fa va dimbwa kutya edi eedingu ihadi liwa kombwa. Omumba yonghili ya kungifa onime. Oshili ovena okumona omukonda wa teta omeva ashike shaashi ova lundukifwa mbolimana. Hano dange ovena okudi eta odo. Djaleni fimbo eli okwa nyamukula tati ame oinima yovanhu ovo kandi shi nanditye ame nghi nande oshimwe handi dulu okutya. Shaashi ovanhu ovo ova ninga nge ndimutoka tootoo ngaha ndafa etudi lelandulangobe. Omunhu paife nda tula ashike eenyala pokati komaulu nokweenda nda nama ndafa endongi lengabala. Okwali ndina oshuunda ame ashike ovo veshi idila vo. Momwenyo okwa hovela te lipopile tati ai ndee ngeenge odili mehalakano naame mboli ohandi ya mombinga yasho mukwitale oumbadi hau kufa omunhu koshi. Heeno otadi etele nge neudo. Ondina okushinga po ile okushinga po dimwe ashike natate ngoo ndee handi i mouninginino lela mwii nande onda i kembulumbulu komukunda waHaudiwo la nyika efelo. Olyelye mbela ta ka feekela kutya oko ndili kwinya? Shikwao, Haudiwo oye kekenyele kwaanime. Heeno, onghoshi yoovene. Olyelye mbela ta ka dula okuya ko? Inya oiti ya dikilwa owina, omainda a yalwa ihaa taulukwa. Handi uya ndi ninge po oinima apa. Ondi wete Haudiwo oku na oku ka panga ashike oshitunda ashike. Aakwamhalanga ova lunduka unene va nyikeuka ovo. Konima omunyeumbo Djaleni okwa pula tati, Haiti, mwati doovene mwe di mona peni? Hakutembwalala ile oshiwede ova ama peni hano okudja apa? Shaashi ondi wete onda pumbwa oku di mona ngoo eengobe odo. Kadila fimbo eli ina nyamukula Djaleni. Ndee okwa pula Shomuku tati, Shomuku, sha nda itavela, ovakwamalanga ouva shi ngoo ile ova udu ashike? Omukonda wa teta omeva fimbo eli wo owa nyamukula tau ti, Ovakwamalanga velipi hano? Ondi va shi, nakeshe eshi hava ningi ondi shi shi. Oto ti eshi va kala tava ningi opo nghi shi shi ngeno? Kadila ou omukonda wa teta omeva ngee kushi omakunde a pila momungomba. Kavena eshi tava ningi ngame. Teelela ngeenge opo dili opo nena naame dange ohandi ke di kufa mo. Oh, hamba oshinima hashiima vali. Kadila fimbo eli okwa nyamukula tati, Ovakwamalanga kave shi tombwe ei yetwoongaleka apa. Ovanhu ova nyenga nomalenga kedimbwe loove ou shomuku hokofa omahanauko. Oto ka lya ofika ino shi hetekela. Shomuku fimbo eli okwa nyamukula tati, Kadila eemhata okakuva kehepo. Ame omutekulu waShipele shaNdunga. Namadi hai lyata mepala laomunde omufindo otau ka udikilwa kOnangwena. Ame ondimudinifi ngee to tale nge shomuku nande nandilye ihandi ningi kapunda. Mukonda nande nandi makele onda fa ashike oshimbwa sha li oshohanghana. Oh, ame ovakwamalanga itava dulu nge nande nande. Naa ka denge ngoo ovakwao shaashi apa omomulumenhu tave lidenge. Djaleni fimbo eli ta i mo ta ti, Vakwetu, ame onda pula ngaho kutya omaumbo ovanyeumbo ovo okwaama peni, oku nee mwa mona eemwandabi odo? Kadila ta nyamukula ta ti, Edi deedidi onde di mona konima yongubu yaHakutembwalala. Hakutembwalala omunyeumbo winya woluvanda la taalela mekango laUshini. Oto kala ngahelipi uheshi Hakutembwalala, omumati womukwanekambo oo a mangele pondabo yaNyondolo opo? Do eedi deehova oda lele konima yongubu yaShiwedaako. Oipala yado oya taalela konghumbi. Hano fimbo eli ngee kadi li komufitu welundudu kwinya ile koituni yongwe, nena opo ashike di li peengubu daHaulyondjaba nookakwe nokanyitila opo, shaashi opu na ombidangolo italala. Ove oto di pula wa hala oku ke di ninga shike hano? Ame ohandi mu lombwele ngaho kutya oinima yOvakwamhalanga ihai kumwa, shaashi oto limonikila. Omu li po ihamu tila ndishi? Djaleni fimbo eli okwa nyamukula ta ti, Eh, opu na omunhu ehe fi oinima yeemulile odo hano? Ngee ku shi ovanhu ovo nena ku na eshi u shi. Odala Djaleni osho a nyamukula ngaho momwenyo natango yee te lipopile ngaho. Omufimanekwa, this is just an introduction to okwaaluka kushuunda shakakuva. Okwa kukuta, paife omwiidenga nee omukonda wa teta omeva, omuna Djaleni, omuna Haudio, omuna nee Kakuva ye mwene, omuna Nghipitwa. Yes, yes. Kambo okeya nee ngaho omufimanekwa. The best of the best. Koko taka ka kaxuunina mokambo koshiunda shaKakuva yaMwoongeli. Yeah, very soon ohandi ka likodinga opart 1 ndi tumina fimanekwa. Tangi, kaleni mwa yambekwa. Tangi, tangi.